My grandparents came from Ireland on my father's side. Effectivement, il est d'origine irlandaise et du côté de sa mère et son père, vous avez entendu. Donc il a même la nationalité. My father's generation, well, they were working class, so they weren't really thinking of going, the old country. And I was the first one to go back to Ireland. The family farm was literally right on the ocean in County Clare. I mean, it's a really tiny dairy farm, but a cousin was still running it and was still in the family. My father-in-law, just short of a century, lays in a hospital bed, tethered still to this world by IVs, machines, and monitors. The body and mind unraveling, suddenly wakes from a coma-like sleep and asks, who talked me into this trip? Does it mean this floating between sleep and dream, trading stories with his brother in the grave 30 years, wrestling in a dialogue between his God and his devil, or perhaps this life itself? Mon beau-père, presque centenaire, allongé sur son lit d'hôpital, encore relié à ce monde par une perfusion, des machines et des écrans, alors que son corps et son esprit s'étiolent, il se réveille soudainement d'un sommeil comateux et demande « Qui m'a poussé à faire ce voyage ?» Parle-t-il de cette errance entre sommeil et songe, des histoires qu'il échange avec son frère enterré depuis 30 ans, de cette joute verbale entre son Dieu et son diable, ou de cette vie même? Deep in the evening of the summer solstice, the strawberry moon hung high over the mountains, walking across the salt flats, illuminating them with an iridescent glow. In June, when fruit burst forth, the Mohawk would gather wild berries, the juice running down their mouths, staining their tongues and faces with joy, poems that keep alive these ancient songs. Tard dans la soirée de ce solstice d'été, la lune des fraises, gigantesque, est accrochée au-dessus des montagnes, traversant les salines et les illuminant d'une lueur irisée. En juin, quand les fruits jaillissent, le Mohawk récolte les baies sauvages, leur jus inondant sa bouche, lui peignant la langue et le visage de joie. Poème qui prolonge le souvenir de ces chansons d'antan. On Hiroshige's road from Edo to Kyoto, travelers, always travelers, some on foot, some horseback, monks, merchants, samurai, trudging through the snowy mountain passes or fighting a downpour in their rain caps and hats, on the slick village streets, longing for a warm inn, a spectacular mountain, a moon in the distance, capturing the effects of weather, season, and light, these pictures of the floating world. D'Edo à Kyoto, sur la route d'Hiroshige, des voyageurs, toujours des voyageurs, certains à pied, d'autres à cheval. Moines, marchands, samouraïs, traversant péniblement les cols enneigés ou résistant à une averse avec leurs capes de pluie et leurs chapeaux, dans les rues glissantes du village, avec ce désir ardent d'une auberge chaleureuse. Une montagne spectaculaire, une lune, au loin. Elles immortalisent les marques du temps, de la saison et de la lumière, ces images d'un monde flottant. What I learned from the Japanese was the compression of form and choosing images wisely that so you need to explain the whole scene. You leave it open to the mind of the reader to fill in the blanks. Strolling in the Venetian evening, strains of a small orchestra drift from the Plaza San Marco. The face of a dark and beautiful woman emerges from the artist's sketch pad, the charcoal capturing her face in the inner light of her eyes. With a few deft strokes, other features appear. She and her boyfriend stroll away, arm in arm down the promenade, dissolving into the dim light and dark water of the bay. Alors que je flâne un soir dans Venise, les sons d'un petit orchestre s'échappent de la place Saint-Marc. Le visage d'une femme sombre et belle émerge du carnet de croquis de l'artiste. Le fusain capture son visage et la lumière intérieure de son regard. En quelques coups à droite apparaissent d'autres traits. Elle et son compagnon déambulent bras dessus, bras dessous, le long de la promenade, et se dissolvent dans la pénombre des eaux sombres de la lagune. Just now, sitting beside the Danube, I miss running my fingers through your hair, feeling how your head settles against my shoulder. In this country where I understand no language, I want to speak the tongue, where we are the only speakers to settle your fears in the night. À présent, assis au bord du Danube, j'ai la nostalgie de mes doigts dans tes cheveux,
et de ta tête posée sur mon épaule. Dans ce pays où je ne comprends aucune langue, je veux parler le langage que nous seuls connaissons pour apaiser tes frayeurs nocturnes. Hungary, 1964, but it could be Poland, Germany before the war, China, or any number of train stations. Faces full of sadness and tears through the open train windows, those departing wave goodbye for a last time, and the faces of those left behind reflected in the glass of the window. Hongrie, 1964. Mais ce pourrait être en Pologne, en Allemagne, avant la guerre, en Chine ou dans n'importe quelle autre gare. Des visages pleins de tristesse et de larmes à travers les fenêtres ouvertes du train. Ceux qui partent font signe de la main pour une dernière fois, et les visages de ceux qui restent se reflètent dans le verre de la fenêtre. 12th century monks carved cells in a chapel out of solid rock in an attempt to escape the vanity of the world and find a closer union with their idea of God. An anonymous painter created scenes of the saints on the walls and one of the king and queen gifting the chapel to them. The delight when the monks first met the morning light, each in his own heart listening to the silence. The bees savor spring wildflowers, the persistent voice of a cuckoo in the distance. Au XIIe siècle, les moines taillèrent dans le roc des cellules et une chapelle pour essayer d'échapper à la vanité du monde et trouver une union plus étroite avec leur idée de Dieu. Un peintre anonyme composa sur les murs des scènes représentant les saints et une scène avec le roi et la reine leur offrant la chapelle. Quel ravissement quand les moines voient les premiers rayons du soleil, chacun à l'écoute du silence du fond de son cœur. Les abeilles savourent les fleurs sauvages du printemps, la voix obstinée d'un coucou au loin.